sakbay na dayjay nga pinakatay na adu dagiti saksakit itinakem ko manipo may panggep iti panagasawa mi ngem diak man laeng isuna nga naiyeb kas it no kasano iti pinangpakawan ko kadagiti nga nagbasulan na tawan iti tiempo mi tagsibot ta siya ket may sana me nga agtatrabaho ket isuna ket hangko met unay nga madendennaan ta kas may nga dati nga pulis dagi pagsasauda nga no ti may nga lalaki oren awan iti gwapo na no nakaya no porme iti suot iti no police or military ket kamkamaten iti babae kunada. Narigat iti agmaymaysa tatiga po na no adda madadael diti balay wenno adda dagiti dapat nga maasikaso awan iti katulunga kasla ko madagiti silaw no dadto man no mapundi sakto ti umululi nga mangsimpa kadagiti silaw no madadael iti gripo sakto pa itagbalin nga tubero ket no adda man agtedted iti balay sakto pay laeng iti makaammo tapno ayat ko laeng nga haan nga mabasa ti uneg iti balay ami nga trabaho ti uneg ti balay aramidek tatiga po na awan iti katulunga. As of now, wala pa akong balak makipag-asawa. Uray no, diyak nga libaken nga adomet, digiti talaga nga agar-arem. Ngem di ko nakon, awan ti balak ko nga makiasawa. Tatiga po na, napadasa ko no kasano itirigat ti ad-asawa na. Ngem no talaga nga iso ti ited ni Apo, nga ikanak man ni Apo iti tsansa when no second time nga makiasawa manen. Awan iti mabaling ko. Ngem awan pailaing iti bala ko itatta kasi daydi po nakon narigat iti asawa na ken napadasa metten no kasano tad asawa na ket adu iti napadasa nga challenge adu iti challenges nga naranasan ko iti marriage life ko. Mapanak makimisa agga po nak ti eskwela diretso ti simbaan tapos no suang petak to ti simbaan ison to dayjayen masang petak to dagiti lady boarders adanak to kanyadan nga makipatpatang makijamin kanyadan tapno ayat ko laeng nga jak miso na malagip ngem haan ko nga malipatan no daduma jak nga makontrol iti riknak kasi no naggapunak iti eskwela napanak ti simbaan ag sumang petak ti balay malagip ko man latan no daduma ti asawak aglalo no adanak di kwarto mi agid idang agin inanano kas nga oras iti malem ket jak mapupuutan iti riknak ngagsangit kasi tamuklatan isunan kasi ko itatayen nga namnama iklatan isunan agsubli ngem talaga nga awan tinamnama kon tatiga po na di onos iti nakura nga do nga tawen nga ninamnamak ni isunan agsubli ket haanin. Kas maysa nga mangisursuro agyaman atag nagbalin nga maysa nga mestra tanod jak ko mga nagbalin nga mestra ket maysa na lang nga plain housewife siguro itatan ket maysa na nga luka-luka narigat nga kunak nga tanggapin iti nakapayan iti asawak ket
tapno ayat ko laeng nga mayawang ko dagiti saksakit itinakem ko gapo iti pupusay nila kay ko imbuhos ko ami nga pagmamahal kadagitay pupils ko tatiga po na kayat kumet kuma itagkaron iti anak ngem anya laeng tatalaga nga nagkaron kami man iti anak iti pero nagbiag laeng iti mano nga minutos ket dagiti ubing ko or dagiti pupils ko kasla isuda iti inbilang kon nga anak ko no adda nak ti eskwela kasla ko man daydi ko nakon nga kasla anak iti turing ko kanyada I give all the love I give everything to them nga no mabalin iyawid ko pa isuda diti balay tayat ko laing isuda nga adda kadindinnak tano adda mang paragsak kanyak tanarigat nga talaga iti awan iti anak na tanarigat nga talaga iti agmaymay sa isu nga dagiti lady boarders ko ibag ituring ko pa isuda nga kas anak isu nga no dadduma iti pangtawag ko kanyada anak kas jeti pangtawag ko tati ko nakon inturing ko isuda nga anak uray no amok nga isuda ket dadakkeldan